peb caum ua ke na. Ces nqe no yog nqe yuav lug teb peb txuj kev ua neej. Nthuav mus rau Tub Laj Lim tshooj 7 los yog Tij Lug Qhia tshooj 7. Muaj ib phau hais los, muaj ib phau hais tias yog Tij Lug Qhia, ib phau tias yog Tub Laj Lim no. Nthuav mus kom txog rau qhov ntawd peb yuav saib ua ke yuav. Peb zaum ntev loo tas, kuv yuav coj peb kawm ntev loo ces cia nej sawv daws sawv, peb sawv daws nyeem ua ke os los. Rau qhov kuv mus txog twg los kuv pheej nyiam nyiam coj kom sawv daws nyeem, ib ntsis peb mam soj ntoo ntoo Vaj Lug Kub ntawd. Sawv daws sawv ntxuag na. Sawv daws sawv ntxuag lawm npaj kom txhij kiag tias peb tib huam nyeem mus na. Peb sawv daws nyeem na, nyeem nrov tsawv na, sawv daws nyeem nrov tsawv ua ke. Hauv Tub Laj Lim tshooj 7 nqe 1 mus rau nqe 4, peb nyeem ua ke hais li no hais tias, lub koob lub npe zoo, zoo dua tej tshuaj tsw qab uas muaj nqis, thiab hnub tuag zoo dua hnub yug. Mus rau hauv lub tsev uas muaj kev quaj ntsuag zoo dua mus rau hauv lub tsev uas muaj rooj noj rooj haus thiab muaj kev lom zem. Cov neeg uas ua neej nyob yuav tsum nco ntsoov hais tias txoj kev tuag yeej tos rawv peb txhua tus. Kev quaj ntsuag zoo dua kev luag ua tsuj ua tsaug. Qhov ntawd ua rau koj lub ntsej muag muas, tiam sis ua rau koj muaj kev txawj ntse. Tus uas xav ntsoov rau txoj kev tau zoo yog neeg ruam, tus uas xav ntsoov rau txoj kev tuag yog neeg ntse. Peb nyeem li ntawd xwb sawv daws yom. Ua ke peb yuav los thov Vajtswv. Vajtswv uas yog peb Leej Txiv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb ua koj tsaug uas koj pub peb cov ntseeg koj nyob rau lub pawg ntseeg ntawm Suav ntawm no, nrog rau me nyuam tus kheej peb txav los ua ke, peb los hnov koj txoj lus hauv Tub Laj Lim tshooj 7 nqe 1 mus rau nqe 4. Thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus kws peb yuav kawm nyob rau hnub no, kom peb muaj txoj kev cia siab rau koj txawm peb lub cev ntaj ntsug laus lawm zuj zus, thiab peb coob leej ntau tus niaj hnub nkag rau txoj kev ploj kev tuag lawm los kom peb muaj kev ruaj siab hais tias peb mus txog rau koj lub teb chaws. Hnub no peb yuav kawm koj txoj lus, peb ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Peb Hmoob txoj kev ua neej mas peb es lug ntseeg Vaajtswv ces peb pheej ntseeg hais tias yus ntseeg ces yus yuav dim ntawm dab. Peb Hmoob ntseeg mas ntseeg li xwb. Hmoob ntseeg hais tias hnub uas yus ua dab ces txom txom nyem laj laj ua li lawm es lam muaj lwm txoj kev zoo uas yus yuav mus ntseeg, yuav pab yus dim ces yus ntseeg no. Ces Hmoob lug ntseeg ces Hmoob laj laj ua dab ces Hmoob lug ntseeg Vajtswv ces ntseeg tau Vajtswv ces Hmoob dim ntawm dab thiab lauj. Ces txij li uas dab ho tsis los tsis tom Hmoob lawm no ces ib ntus ces Hmoob tsis mag ua dab lawm. Tom qab ces Hmoob tsis mag ua dab ces Hmoob cia li tsis ua tswv los yog cia li tsis ntseeg tswv thiab. Ces Vajtswv los yus tsis ntseeg li lawm, dab los yus tsis ua li lawm, ces yus rov lug ua yus tus tswv rau yus tus kheej li lawm ces yus tsis mus tshawj li thiab lauj. Ntseeg yuav los 30 40 xyoo mas pheej muaj cov Hmoob kws zoo li no, Hmoob txuj kev ntseeg, ho cov kws ntseeg Vajtswv thaum pib mus txog ntua rau thaum xaus nws ib ntaj neeg nws tseem muaj txuj kev cia siab rau Vajtswv mas tsawg tsawg tus lawm no. Tab sis cov Yixalayees li kev ntseeg mas lawv tsis ntseeg li peb Hmoob ntseeg, ntseeg kom dab xwb no. Yixalayees li kev ntseeg mas lawv mas lawv yeej ntseeg li hais tias Vajtswv yuav rov lug txiav txim rau lub qab ntuj no, txawm yus ua neej nyob los Vajtswv yuav lug txiav txim rau yus, yus tuag lawm los yus yuav mus txiav txim ntawm Vajtswv lub rooj txiav txim, yuav mus txais Vajtswv lub teb chaws ntag. Yixalayees kev ntseeg mas ntseeg li ntawd. Mas peb txuj kev ntseeg Hmoob no mas peb ntseeg muaj ntsis txawv cov Yixalayees kev ntseeg lawm no. Muaj ib tug txiv ntxawm hais rau kuv tias, Ab yawg Zoo, Yog ntseeg mus tus ntsuj plig xwb ces tsis vam li lauj no yom. Tus ntsuj plig ntawd ces koj ua npau suav li cas ces zoo li ntawd xwb los mas. Tiam ntseeg mas zoo li ua npau suav, yog dim mus tus ib tshij ces zoo li npau suav xwb ces tsis vam. Saib nws twb ntseeg yug los 30 xyoo nws tseem ntseeg li qhov ntawd. Tias hnub no kuv lus coj peb kawm hais tias yuav thaum twg peb mam tau mus ntuj ceeb tsheej. Hauv Tub Laj Lim tshooj 7 nqe 1 mus rau nqe 4 yeej hais li ntawd hais tias, lub koob lub npe zoo zoo dua tshuaj tsw qab, hnub tuag zoo dua hnub yug. Kom peb nco ntsoov txoj kev tuag yuav tos neeg txhua tus, tsis xav leej twg ntsej muag. Leej neeg xav ntsoov ua neej nyob xav ntsoov rau txoj kev zoo, tus ntawd yog neeg ruam, tab sis leej neeg ua neej nyob xav ntsoov txoj kev tuag, tus ntawd yog neeg ntse. Nkauj tshooj 90 nqe 12 hais li no hais tias, Vajtswv thov koj qhia rau peb es kom peb nco hais tias peb txoj sia no luv heev li, luv kawg li, peb thiaj yuav xeev los ua neeg ntse. Txoj sia no luv heev li tiag cov phooj ywg cov me nyuam sawv daws. Ua li kuv tseem hais peb pawg ntseeg, tam sim no kuv hnub nyoog yog 50 xyoo lawm. 30 xyoo dhau los uas peb ntseeg Vajtswv ntawd kuv twb tsis tau yuav niam tsev, kuv twb tsis tau muaj niam tsev. 30 xyoo ntawd peb ntseeg Vajtswv ntawd kuv tseem nyob tsev kaw ntawd, yus yeej hluas khov kho, yus tsis xav tias muaj hnub yuav laus li no li. Tab sis tam sim no koj ntsia yus yeej txawv lawm deb, tej me tub me nyuam yeej laus tas li yus lawm thiab. Lub neej ntiaj teb mas txoj sia no luv heev li cov phooj ywg sawv daws. Kuv nco thaum ub kws Nau-es tiam neej mas hnub nyoog kws Nau-es muaj 600 txwm nkaus mas dej pib nyab lub ntiaj teb no. Ces dej nyab lub ntiaj teb no tag Nau-es rov nyob 300 xyoo ntxiv thiab rau 900 tawm xyoo. Koj saib lawv nyob ntev li ntawd lawv tseem ntseeg Vajtswv qees no. Ho peb no muaj qee heev kawg 90 xyoo xwb twb nyob mus lawv tsis mus ib lwm, tsis mus lawv ib lwm, lawv 900 yeej yuav 90, tej zaum twb tsis txog 90. Vaj ntxwv Xalumoos thiaj hais ua Tub Laj Lim no tias txoj sia no mas nyob tsis ntev. Vaj ntxwv Xalumoos, ces peb nkag rau nqe thib ib hais tias yuav thaum twg kuv mam mus txog Vajtswv lub tsev. Hauv 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 50 xwb Paulus hais rau cov ntseeg tim Kauleethaus. Thaum no mas cov neeg tim Kauleethaus mas yog ib niag cov neeg uas yog ib txhia mas yog cov Yudais, ho ib txhia mas yog lwm tsav tuab neeg kws lawv los coj mus cov Yudais txuj kev cai. Ho muaj ib txhia no mas ho yog cov kws Paulus lawv mus tsim tsa muaj pawg ntseeg mas ho los ntseeg Vajtswv, los ntseeg Yexus xwb, ho tsis coj Mauxes txuj kev cai lawm. Mas cov ntseeg pawg ntseeg hauv Kauleethaus mas ntseeg ib fab ib fwj, ntseeg zoo luag ziag no peb Hmoob ntseeg ntag no, tsis to taub li no, tsis to taub txuj kev tuag li thiab no. Mas Paulus pib ntawm Kauleethaus tsab 1 tshooj 15 mas Paulus hais tias yog nej cim ntsoov txoj moo zoo kws kuv coj tuaj qhia rau nej lawm mas nej yuav dim nej lub txim ntag, tab sis ntshe yog nej tsis ntseeg xwb. Paulus hais tsis ntseeg mas yuav tsis dim ntag, tab sis yog cim ntsoov txoj moo zoo kws yog txuj kev cawm dim mas tus ntawd dim lawm. Paulus hais. 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 50 hais li no, Paulus qhia lub ntsiab lus xaus rau cov ntseeg hais tias lub cev uas muaj roj muaj ntshav koom tsis tau tej uas nyob mus ib txhis, thiab lub cev uas muaj roj muaj ntshav koom tsis tau tej uas tsis muaj roj tsis muaj ntshav. Peb lub cev muaj roj muaj ntshav no, nej xav nws puas nyob tau mus ib txhis? Nyob tsis tau ib txhis. Muaj ib zaug peb mus muaj ib lub rooj yauj lug, rooj kawm Vaj Lug Kub ua ke, muaj ib tug txiv tsev laus zog, laus ib yam hlob zoov mus nrog. Lawv kom kuv qhia Vajtswv txoj lus, kuv qhia txog nqe no, mas nws thiaj hnov, nws thiaj tias, o, ua li koj hais ntag txiv Zoov. Yog lwm hnub peb nkag mus ntuj ceeb tsheej peb laus tag li no, Vajtswv yuav peb tib co niag laus laus li no mus nyob Vajtswv lub ntuj no ntshe tsis tsim nyog thiab tiag yog. Yog Vajtswv muaj peev xwm muab lub cev muaj roj muaj ntshav hloov ua lub uas tsis muaj roj ntshav, muab lub uas nyob tsis tau mus ib txhis hloov tau li lub nyob mus ib txhis rau Vajtswv lub ntuj mas thiaj tsim nyog. Yeej yog li ntawd tiag. Ntuj ceeb tsheej mas lub niag cev muaj roj ntshav no mas tsis tau hais tias yog li mas peb txhua tus yuav tuag tag huv thiab los, tsis yog li thiab. Ib ntsis kuv mam coj peb. Lub cev muaj roj muaj ntshav no koom tsis tau tej uas nyob mus ib txhis li. Vajtswv lub teb chaws yog lub teb chaws nyob ib txhis. Hnub no muaj roj muaj ntshav nws txawj yug los txawj tuag mus lawm, txawj muaj mob muaj nkeeg, nyob tsis tau lub nroog nyob mus ib txhis no yom. Mas hnub no thiaj yuav tsum dhau mus, hnub no yuav tsum dhau mus. Ces thaum uas peb tuag, ces peb txoj sia mus rau twg lawm, peb tus ntsuj plig mus rau qhov twg lawm? Tuaj Laj Lim tshooj 102 nqe 7 hais li no hais tias, txhua yam kws peb muaj mas peb yuav muab tso tseg. Hais ib lo lus tsoo, txhua yam uas yus muaj yus yuav muab tso tseg. Yus txoj sia los yog yus tej saw kub los yog tej thoob daus dej los yog txhua yam uas yus muaj los yus muab tso tseg, ces yus yuav lub cev luag muab tso rov mus ua av lawm, tab sis tus ntsuj plig rov mus ntawm Vajtswv. Tuaj Laj Lim tshooj 102 nqe 7 lawm. Thaum luag muab yus lub cev tso rov mus ua av ces yus tus ntsuj plig mus ntsib Vajtswv lawm, ntsib Vajtswv rau hauv Vajtswv lub nroog ntawm, hauv Vajtswv lub teb chaws no. Twb yog vim li no xwb Paulus thiaj hais rau cov ntseeg hauv Kauleethaus Thexalaunikes, thiaj hais tias muaj ib hnub twg mas cov uas ua neej nyob yuav tsis xub ua cov uas tuag ntej mus, mas cov uas tuag los yuav, thaum uas tus Tswv Yexus yuav los saum ntuj los mas sawv daws hnov Vajtswv tus tub txib saum ntuj lub suab hu, hnov Vajtswv lub raj lub su nrov, cov neeg uas tuag lawm lub cev yuav hloov dua tshiab. Lub cev no yuav raug hloov dua tshiab li mus tau no, txawm ua neej nyob los yuav mag hloov dua tshiab. Tuag mus lawm los yuav tau hloov dua tshiab li mus tau na. Mas lub cev no yog lub cev nyob tsis tau mus ib txhis ces koom tsis tau tej nyob mus ib txhis ntag ces yuav raug hloov dua tshiab. Txhawb peb cov laus zuj zus na yom, txhawb peb cov uas laus thiab cov hluas huv si kho peb txuj kev ntseeg li Tub Laj Lim hais, nco ntsoov txuj kev tuag tsis yog xaiv cov laus xwb, tos cov me nyuam yaus xwb, tas txhua tus li. Kho peb txuj kev ntseeg hais tias ua li kuv ua neej nyob kuv ntseeg leej twg. Hnub kuv ncaim lub ntiaj teb no lawm kuv puas mus txog lub teb chaws kuv niaj hnub ntseeg? Es kho yus txuj kev ntseeg kom yus ntseeg thaum no thiab thaum kuv tuag ncaim lub ntiaj teb no lawm kom kuv rov mus txog. Los yog kuv yog tus uas tseem sij yij fab yij fwj. Peb Hmoob hais tias, Hmoob Dawb tias yij fab yij fwj no yus kuj tias zoo li nthuv dej uas ntas mus ntas los tsis tau ruaj rau qhov twg. Yog kuv txuj kev ntseeg tsis tau ruaj hais tias kuv yuav mus txog ntuj ceeb tsheej mas hnub no kuv txhij sav rov kho yus txoj kev ntseeg. Hais rau peb cov ntseeg sawv daws nyob rau txhua qhov, txhua tus tib neeg txoj kev tuag tsis xaiv leej twg li mus, tos txhua leej tib neeg li. Thaum kuv nyob no kuv ntseeg leej twg, ces thaum kuv pe mus ncaim ntiaj teb kuv rov mus nrog leej twg nyob ntag. Yus nim muaj ob tug tswv, yus li ob tug tswv no yog ob tug tswv ib txhis. Nqe thib ib ces yog Tswv Yexus, nqe thib ob ces yog dab ntxwg nyoog thiab xwb. Ces kuv yuav rov qab mus nrog ob tug tswv nyob ib txhis ntawd, muaj ib tug nyob luag ntxhi, muaj ib tug quaj qw mus ib txhis thiab, saib kuv xaiv leej twg ces kuv mus no yom. Ces kuv ntseeg Yexus lawm kuv yuav mus nrog Yexus nyob lub teb chaws uas nws mus tu tom ntej. Mas kom peb cov ntseeg sawv daws ruaj siab li no. 1 Kauleethaus tshooj 15, Paulus hais ntxiv mas Paulus hais li no, Paulus hais tias tsis yog peb cov no txhua tus yuav tuag tas huv si, tab sis hnub luag tshuab raj tshuab xyu tib pliag tib ntsais muag peb lub cev hloov dua tshiab. Txawm yog tuag lawm los lub cev hloov dua tshiab, ua neej nyob los lub cev hloov dua tshiab. Hais tau tias peb muaj peev xwm hloov tau li ntawd tiag. Hais txog zaj hais tias lub cev hloov dua tshiab mas peb coob tus mas yog zoo xyu mas peb xyu lawm. Hais cov lus no tau tau nyuaj mas yuav thaum twg los thiaj los txog yus, mas zoo li ib pluag tauj yus mus sab kawg li. Yuav thaum twg tiag mas yus xyu ib zaj, thaum koj xyu ces txhais tau tias koj tsis ntseeg li lawm, cov twg yuav tau tsis tau. Lub cev no yuav raug hloov dua tshiab no mas koj puas xav hais tias kuv tus kheej yooj yim rau Vajtswv lossis yuav nyuaj rau Vajtswv no na? Koj ntawd tshwm sim tshooj 20 hais mas muaj ib hnub cov neeg tuag lawm mas cov uas tuag mus rau hauv tub tuag teb mas Vajtswv kom txoj kev tuag thiab tub tuag teb xa ob dawb rov los ntawm Vajtswv. Cov kws poob rau hauv dej lawm mas Vajtswv kom dej xa ob lub ntawm Vajtswv. Txoj kev tuag tib tug tuag xwb, xa cov tuag sib hlub ntawm Vajtswv no ces txhais tau tias Vajtswv muaj peev xwm li, txawm koj yuav tuag mus pes tsawg xyoo, pes tsawg tiam los Vajtswv muaj peev xwm kom yam ntawd xa rov qab los. Rov qab ntawm Vajtswv no, yog Vajtswv muaj peev xwm tag npaum li ntawd mas kom peb ruaj siab hais tias txawm kuv tuag kuv tshwm ntag. Vajtswv tsis muaj peev xwm, peb ua zoo xav cov phooj ywg sawv daws. Thaum lub ntiaj teb ntawm no Vajtswv tsis tau tsim na, Chiv Keeb tshooj 1 na, Vajtswv tsis tau tsim lub ntiaj teb no tsis txhais tau tias tsis muaj txhua yam na. Ces Vajtswv tus ntsuj plig cia li yuj na, lub ntiaj teb no tsaus ntuj ntom nti rau saum cov nraim hiav txwv tsis muaj dab tsi li. Ces Vajtswv tus ntsuj plig cia li yuj mus yuj los xwb no ces Vajtswv tias cia li muaj no xwb ces qhov paum kev cia li zoo li ib daig tsom ia uas xaub xuav tuaj tshwm plaws rau lub ntiaj teb no no kom kev tshav ntuj nrig. Ces Vajtswv lub hwj chim mas koj xav thaum lub ntiaj teb tsis tau muaj zeej zeeg dab tsi, Vajtswv hais xwb qhov paum kev cia li txav kiag tuaj ua rau lub ntiaj teb no tshav ntuj nrig. Thaum tsis tau muaj noob leeg thiab no Vajtswv tus hwj chim ua rau lub ntiaj teb no pom kev tshav ntuj nrig. Yog peb tuaj sia, hnub kws Vajtswv yuav tsa peb sawv lub qhov tuag rov qab los, es lus tshuab raj tshuab xyu ces tsis hais hnub ntawd Vajtswv yuav hais li thaum kws Vajtswv hais lub ntiaj teb no xwb no Vajtswv tias txhua tus tib neeg cia li sawv no xwb mas ntshe peb txhua tus yuav sawv tag. Hais txog Vajtswv lub teb chaws no, hnub uas peb lub cev sawv mas peb yuav tau mus Vajtswv lub teb chaws no, hnub yus txoj sia ncaim ntiaj teb, tus lub cev ntaj ntsug ncaim ntiaj teb, tus ntsuj plig yog yus txoj sia rov mus txog rau Vajtswv lub teb chaws. Es kom peb cov ntseeg sawv daws ruaj siab hais tias, o, yog ib lub teb chaws uas zoo li ntawd ces kuv yuav tau cia siab, kuv yuav tau kho kuv tus kheej, es kom kuv tau mus nyob teb chaws ntawd. Uas tas kuv hnov nyuam hlau thiab uas niam Nyiaj Leeb los hu zaj nkauj hais, lub teb chaws ntawd yog kuv lub ntag. Kom peb ruaj siab li ntawd. Es peb tham nqe thib ib xaus no los peb tham rau kauj ruam thib ob. Peb lag kauj ruam thib ob hais tias, ntuj ceeb tsheej yog kuv lub chaw cia siab. Ntuj ceeb tsheej yog kuv lub chaw cia siab no mas, Filip tshooj 3 nqe 20 xwb Paulus hais no. Paulus hais rau cov ntseeg tim lub nroog Filipis, Paulus hais li no hais tias, peb yog neeg qaum ntuj lawm. Peb niaj hnub ua siab ntev tos peb tus Cawmseej uas yuav rov, yuav los saum ntuj los. Nqe 20 hais, nqe 21 hais tias, nws yuav muab peb lub cev uas txawj tuag no hloov ua lub uas tsis txawj tuag. Nws yuav muab peb lub cev uas muaj mob hloov ua lub uas tsis muaj mob, thiab peb yuav muaj ib lub cev ci ntsa iab ib yam li nws lub. 1 Yauhas hais no hais tias, peb yeej paub hais tias Yexus Khetos zoo li cas, hnub nws rov qab los peb yuav zoo li nws ntag, hais li ntawd. Yog Tswv Yexus rov qab los, ntuj ceeb tsheej yog koj lub chaw cia siab yog cas? Thaum peb tseem ua neej nyob no peb niaj hnub tos yuav ntev thiab los yuav yog thaum twg es tus Tswv Yexus mam los saum ntuj los? Yus yog neeg qaum ntuj lawm yus thiaj paub npaj hais tias kuv yuav tos npaj kuv tus kheej tos Tswv Yexus yuav rov mus dua pem ntuj lawm ces yuav rov pem ntuj los, yuav los tos kuv. Yus yog neeg qaum ntuj lawm, Vajluskub teev yus yog neeg qaum ntuj lawm no. Neeg qaum ntuj lawm. Peb tau kawm ib nqe Vajluskub nyob hauv Mathais tshooj 13 nqe 43, Tswv Yexus hais li no rau cov thwj tim thaum ntawd, Tswv Yexus hais li no hais tias, yuav muaj ib hnub twg cov neeg uas ua rau lwm tus yuam kev yuav raug txoj kev txom nyem mus ib txhis, tab sis Vajtswv tsav tuab neeg uas Vajtswv xaiv yuav tau lub cev ci ntsa iab ib yam li tej nruab hnub hauv Leej Txiv lub teb chaws mus ib txhis thiab. Tswv Yexus hais li ntawd. Yog koj kuv peb sawv daws yog cov raug Vajtswv ntuj xaiv los Vajtswv haiv neeg lawm tiag, muaj ib hnub peb tau lub cev tshiab, ces ci ntsa iab ib yam li lub hnub hauv Leej Txiv lub teb chaws mus ib txhis no. Yog koj tsis ntseeg tias lub cev ci ntsa iab, yog no hnub tab tom tuaj koj mus saib, koj puas pom tseeb? Yog koj ib laj mus xwb mas koj pom lub hnub ntag, tab sis yog koj ntsia nruj mas, ntsia nruj ces koj pom ntuj teb rov qab tsaus rau koj li lawm, tsis pom lub hnub ci ntxiv li lawm, ces yus cia li rov tsaus muag li ntawd, ces ci dhau yus pom tsis tau li lawm. Vaj Yexus thiaj tias Vajtswv tsav tuab neeg, kws niaj hnub Vajtswv twb muab xaiv lawm mas yuav tau ib lub cev es ci ntsa iab ib yam li lub hnub hauv leej txiv lub teb chaws los mas hais ntawd. Yog Vajtswv xaiv koj xaiv kuv peb los no, xaiv kom peb tau los peb los kawm, xaiv kom peb tau lub cev no. Peb niaj hnub tuaj no yog peb kawm lub cev no ntag. Ces muaj ib hnub twg peb yuav tau ib lub cev ci ntsa iab ib yam li uas lub hnub no ntawm leej txiv lub teb chaws mus ib txhis ntag no. Mas hnub yus tuag ncaim ntiaj teb no los sis hnub yus lub cev phim dua tshiab ces tau lub ntawd ntag no, tau lub ntawd ntag. Dhau li ntawd lub cev ntawm qhov thib ob, Kauleethaus tsab 2 tshooj 5 nqe 1 mus rau nqe 4 hais li no hais no tias, lub niag cev uas peb nyob no mas zoo li lub niag tsev pheeb suab, tab sis lub niag cev tom ntej uas Vajtswv tu tu peb no mas yog lub niag ruaj khov zoo li lub niag uas luag xuas mov nyiaj xuas npua quab, ib phau Vajluskub hais li ntawd. Tab sis muaj ib phau tias lub niag cev peb nyob no mas lub niag tsev zoo li lub niag tsev pheeb suab, tab sis lub niag tsev tom ntej uas Vajtswv ua rau peb mas yog lub tsev uas nyob mus ib txhis. Ces thaum peb muab lub tsev pheeb suab no tso pov tseg, peb tau lub tsev nyob ib txhis. Lub niag cev no zoo li lub niag tsev. Ces hnub uas yus muab lub ntiaj teb no tso pov tseg, lub niag cev uas yus lub niag tsev no tso pov tseg, ces yus tau lub tsev uas ci ntsa iab, tau lub tsev uas ruaj khov uas yog lub cev nyob mus ib txhis uas puas tas peb kawm nqe 1 hais tias lub ntawd yog lub tsis muaj roj ntshav ntag, lub ntawd nyob mus ib txhis lawm. Kom peb cov ntseeg ruaj siab li ntawd. Muaj ib hnub muaj ib ntees tuag kuv mus koom rau hauv, ces kuv saib cov tswv cuab lawv quaj tag tus. Ces kuv mus txog ntawd kuv mus saib yog ib pliag ces kuv tias txhob quaj. Ces leej twg tab tom quaj, muaj tej quaj los quaj, tej yws los yws, tej ntsawm los ntsawm. Cav nyuaj siab ua luaj, cav tuag nyas peb mus lawm peb nco ua luaj. Ces kuv mus txog kuv tias txhob quaj, so kuv mus, nws tsis ncaim, nws ncaim peb mus nrog Vajtswv so lawm xwb, es txhob quaj. Ces lawv ntsiag tag li, lawv ntsiag tag li, lawv tias ua cas koj hais tias ncaim peb mus lawm mus nrog Vajtswv so, lawv ntsiag tag. Ces muaj ib tug me ntsis, muaj ib tug los kuj tias, ua li txwj laug Zoo Hawj zoo li uas nej cov txwj laug es pheej tsis txawj los kuv muag li xwb puas yog? Hais ntawd rau kuv, kuv tias kuv yuav tsis ua rau ib tug tswv cuab twg tsaus muag rau qhov tus txuj kev ntseeg. Nyuaj siab kuv yeej nyuaj tab sis kuv lub kua muag los tsis tau qhov uas kuv ntseeg Yexus los. Koj ntseeg Vajtswv mus txog thaum kua muag los tsis tau li na. Peb sawv daws ntseeg Vajtswv puas ntseeg mus txog qhov tias ua rau yus quaj tsis tau li no na? Vajtswv na, cas zoo tag npaum, kuv ruaj siab tag npaum li, ua rau kuv quaj tsis tau na yom. Nej puas muaj leej twg ntseeg li ntawd tau? Yog leej twg ntseeg txog qib no, kuv ntseeg hais tias Vajtswv lub ntuj yog koj li na no yom. Tus Vajtswv no yog txhua yam, tus Vajtswv no yog kev zoo, tus Vajtswv no yog kev ncaj ncees, tus Vajtswv no yog kev hlub. Kuv ntseeg Vajtswv mus txog thaum qhov uas tias kuv ua rau lwm tus tsaus muag tsis tau. Peb sawv daws ntseeg Vajtswv ntseeg kuv yav tas los kuv kuj li thiab mas yav tas los kuv tias, yav tas los ces yus yeej yog neeg, neeg txom nyem, ces neeg nroj neeg ntsuag, nyob txom nyem kuv yeej tsis muaj ib yam li tsis muaj tus hlub, tsis muaj tus, tsis muaj niam muaj txiv los pub noj pub hnav li, yeej txom nyem tshaj plaws li. Luag noj luag yeej tsis pub noj li tab. Nyem no ces kuv los ntseeg Vajtswv no ces ib txhis kuv paub kiag Vajtswv los no ces kuv txawm thiaj muaj tau lub siab loj li lawm ho lub siab dav li ces kuv dab tsi los kuv muab tso plhuav rau Vajtswv, txawm kuv hauv lub neej kuv tsis muaj los dab tsi kuv tsis muaj los kuv cia li txiav txim ntawm kuv tus kheej ces kuv cia li fij hlo kuv tus kheej rau Vajtswv ces Vajtswv mam li pub yam ntawd rau kuv. Ua ntawd lawm xwb ces kuv cia ua li no lawm ces zaum no ces txawm yog kuv niam lawv, kuv niam tais yug kuv kiag los, kuv niam tais quaj quaj rau kuv los, cas kuv pheej tsis muaj lub siab nyuaj nyuaj li, kuv pheej muaj lub siab kaj kaj xwb ntawd ces kuv niam tais txawm tias, ua cas kuv tus niam hlob pheej ces nws tias, tus hlob niam, koj txawm quaj npaum cas nws yeej tsis quaj li ces tsuas nkaus li nws yeej tau tau zoo ces kav chawj tsis quaj no ces ob peb hnub ces kuv niam tais cia tsis quaj rau kuv thiab. Peb ntseeg Vajtswv mas ntseeg kom lwm tus pum Vajtswv txoj kev hlub, txhob yog ntseeg ua rau lwm tus tsaus muag. qhov ua rau lwm tus tsaus muag no. Koj ntseeg Vajtswv koj tseem quaj tseem nyiav, koj tseem tu siab tseem, thiab ces lawv tias, o, txawv tsis deb peb os. Nws qhov kev cia siab nyob qhov twg txawv tsis deb, zoo ib yam. Ntseeg Vajtswv ntseeg mus txog thaum kws los tsis tau kua muag li na, Vajtswv cav zeej tag npaum lawm. Yog li Vajtswv txoj lus qhia pub rau peb nyob rau ntawm Philip tshooj 3 hais tias lub cev uas Vajtswv yuav muab rau peb tom ntej no yog lub kws ci ntsa iab no yom, lub uas mob mob, ib hnub yuav tsis mob lawm, Vajtswv yuav muab loo uas tsis mob lawm. Lub uas txawj tuag, Vajtswv yuav muab loo lub uas tsis txawj tuag. Lub uas muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, Vajtswv yuav loo rau lub uas tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yog li kuv ntseeg Vajtswv, kuv ntseeg mus txog qhov hais tias Vajtswv txoj lus hais txog qhov twg kuv ntseeg qhov ntawd mas thiaj yog kev ntseeg. Yog koj ntseeg Vajtswv es tsuas ntseeg qee yam xwb, luag hais txog kev tsis ua qhov tuag rov qab los ces tej ntawd yog tej puas meej pem sij hais cov lus ntawd los no mas ces koj txoj kev ntseeg tsis tau cawm koj. Peb sawv daws ntseeg Vajtswv li no kav liam muaj ib txhia lawm. Cov tej tau ib ntus no yog meej pem tsis meej pem pheej hais cov lus tuag xwb ne no. Ntseeg Vajtswv mas ntseeg mus txog thaum tuag tau rau tus Tswv Yexus. Ua neej nyob ntseeg tau, tuag tau, Tswv Yexus los plhis tau, ntseeg kom tau los ntawd. Qhov thib peb ntawm nqe 3 no, nws hais tias, ntawm Mathais tshooj 13 nqe 43 puas tas peb hais, nws hais li ntawd no, tus ntseeg lub chaw cia siab yog lub cev uas ci ib yam li lub duab hnub, ci kaj liag li lub hnub lossis ci lub hnub hauv vaj tsev ci lub teb chaws. Daniel tshooj 12 nqe 2 hais li ntawd thiab hais tias yuav muaj ib hnub twg txhua tsav tuab neeg, txhua tus tuab neeg yuav hnov Vajtswv lub suab ces muaj ib txhia yuav tawm, lawv yuav tawm hauv qhov tuag los. Muaj ib txhia yuav raug koj kev txaj muag ib chim, tab sis ib txhia ho yuav tau lub cev ci ntsa iab lossis ci kaj liag li tej hnub qub saum ntuj mus ib txhis thiab. Mas lub cev tom ntej no yog leej twg cia siab lawm, mas muaj ib hnub twg sawv daws yuav tau ib lub cev uas ci ntsa iab los yog ci kaj liag ib yam li cov hnub qub saum ntuj mus ib txhis no. Kom peb ntseeg li ntawd, peb tuaj siab li ntawd. Kauj ruam thib peb, thib ob tes peb kawm xaus thiab peb lam mus kauj ruam peb. Peb lam mus kauj ruam peb hais tias Ntuj Ceeb Tsheej yog tus ntseeg lub chaw nyob. Yog vim li cas es Tswv Yexus twb los tuag theej peb lub txhoj tag lawm, es Tswv Yexus tsis tsum li, Tswv Yexus tseem tias kuv yuav rov mus tu chaw rau nej thiab. Hauv Yauhas tshooj 14 nqe 3, nqe 1 mus rau nqe 3 Tswv Yexus hais no no, Tswv Yexus tias, nej nyob es nej txhob txhawj no, Tswv Yexus txhawb Tswv Yexus cov thwj tim, nej nyob es nej txhob txhawj no. Es kuv ces kuv yuav rov mus tu hauv kuv txiv lub tsev muaj ntau ntau chaw, kuv yuav rov mus tu chaw rau nej. Es kuv tu tau ces kuv rov los, nej tos nej, nej nyob, kuv nyob qhov twg nej nyob qhov ntawd ntag. Mas Tswv Yexus hais, Tswv Yexus yeej paub tias cov thwj tim txawv tsis deb peb no. Thaum ntawd Vajtswv tub ntsuj plig tsis tau los na, lawv kawm tag ib ntsis hnov qab lawm, lawv hnov Yexus qhia tag ib ntsis teb tsis tau lawm, tsam lawv kau tsis tau lawm, zoo li peb thiab. Ces Tswv Yexus thiaj txhawb, Tswv Yexus txhawb tias tsam Yexus lawm ntev, lub sij hawm yuav ntev li cas. Tswv Yexus yeej paub lawm. Qhov uas Tswv Yexus paub no mas Tswv Yexus hais Mathais 24, mas Tswv Yexus tias thaum kuv txoj moo zoo nrov mus, muaj neeg ua tim khawv nrov mus rau txhua haiv neeg lub pob ntseg lawm mas thaum ntawd Ntuj Ceeb Tsheej thiaj los txog no. Es neeg ntiaj teb coob mas txoj moo zoo mus tshab mas ntshe yuav ntev, Tswv Yexus paub no. Mas Tswv Yexus thiaj txhawb tias nyob es txhob txhawj mog no. Yog ib lo lus Tswv Yexus txhawb, nej nyob es txhob txhawj, tso siab rau kuv txiv lossis tso siab rau kuv mog. Es kuv rov mus tu chaw, kuv lub tsev muaj ntau ntau chaw, kuv rov mus tu ces tu tau kuv mam los. Ces Tswv Yexus lawm tav no, Tswv Yexus txhawb Tswv Yexus cov thwj tim. Yog li tus ntseeg lub chaw nyob yog qhov twg? Tus ntseeg lub chaw nyob yog hauv Vajtswv teb chaws. Tswv Yexus lawm tav no, yog Tswv Yexus mus tu pheej tsis txawj tiav los yog cas pheej tsis los? Peb sawv daws ntseeg li cas peb ntseeg tias ntshe lawm ntev ntshe Yexus pheej tu tsis tiav pheej tsis los. Tuag lawm ntau tus tib neeg uas nrog peb ib khoom neeg cov laus tuag tuag tas, tej me tub me nyuam ploj tuag tas, Yexus pheej tsis los. puas yog tus tsis tiav los yog cas? Yus mas yus pheej xav li ntawd. Tab sis phau ntawv Tshwm Sim tshooj 21 hais Vaj Yexus lub teb chaws ntawd mas tus li uas nkauj nyab tu cev tos nraug vauv na, tus txhij tus taus tus li nkauj nyab tu cev tos nraug vauv, tus txij tus txhua tus li uas nkauj xwb tu cev tos nraug vauv. Tiav lawm nrho no. Tab sis qhov tsis tiav yog li cas? Tsis tiav vim txoj moo zoo nrov tsis tau mus tshab rau txhua haiv neeg. Petus hais li cas? Petus tias yog nej xav kom hnub ntawd los txog sai ces nej yuav tsum ua nej lub neej ncaj ncees dawb huv rau Vajtswv pom hais tias tsis muaj ib qho kev txhum lauj no ces hnub ntawd los txog los mas. Petus hais li ntawd. Yog hnub twg peb mloog ua siab tshiab hauv tej lus qhia hauv tes hauj lwm tshooj 2 yeej hais li ntawd hais tias Yexus Khetos yuav mus nyob ntawm Vajtswv sab xis mus txog hnub uas 100 tsav yam hloov ua tshiab, Yexus mam los. Tos Yexus pheej tsis los, tsis hais peb lub siab tsis tau hloov ua tshiab, peb pawg ntseeg tsis tau hloov ua tshiab, neeg ntiaj teb tsis tau pov siab qub yuav siab tshiab, es Vajtswv lub npe tiag tab sis tsis tau ua lub neej li Vaj Lus Kub qhia, tsis Yexus thiaj tsis los no, tsis tau rov los tos peb nyob lub ntuj ntawd no. Yog peb hloov dua tshiab mas yog peb hloov dua tag mas tsis Yexus los tos peb lawm. Tab sis peb hloov tsis tau tau, tsis Yexus thiaj tsis tau los. Es hnub no kom peb zeem txhob xav tias ua Yexus lawm tav no ntuj tsis los yog puas tau. Rov qab los nug peb tus kheej hais tias ua kuv puas tau hloov txhij lawm, kuv puas tau npaj txaus lawm, yog Yexus los no kuv puas yuav dim. Muaj ib hmo ntuj qeeg, kuv hnov muaj ib qeeg tag kiag tib pliag li uas 30 nas this tom qab xwb ces kuv qhib kiag saum Facebook cov phooj ywg tus yuav hais li cas los muaj txhaj xwb. Txhob maj los Yexus, kuv twb tsis tau tu. Ib txhia tias ab lam qeeg los los mog, ib txhia tias ab txhob maj los Yexus, kuv tsis tau tau ho. Ua tshab plaws ntiaj teb, neeg Nplog neeg Thaib neeg Nyab Laj ua tshab plaws hais tias Yexus koj txhob maj los. Tos Yexus tsis tau los, ntuj qeeg xwb peb twb hais tias tsis tau npaj txhij no tiag. Nej puas xav tias muaj ib hmo twg yog qeeg qeeg ces raj puab raj xyus nrov qog qeeg tim tuaj ib pliag tsis pom neeg tag puab roj xwb no koj xav li cas? Ntshe yus yuav txom nyem ntag, yuav txom nyem. Kom peb sawv daws npaj peb tus kheej hais tias tus Tswv Yexus yuav rov qab los, yog los thaum twg thaum kuv npaj txhij lawm, kuv lub chaw nyob yog nyob qhov twg, nyob ntuj ceeb tsheej. Kuv ua neej nyob li no los kuv yuav mus nyob ntuj ceeb tsheej, kuv tuag mus lawm los kuv yuav mus nyob ntuj ceeb tsheej no. Muaj ib zaj lus hais no hais tias, yog thaum uas yog thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng sawv los ua thủ tướng rau teb chaws, yog thiaj npauv txia tag nrho 213 lub teb chaws hauv qab ntuj no, mas yog xaiv tag nrho 230 tug neeg, mas yog hais rau yog tias nej mus ua đại sứ quán rau lub ntuj no, rau lub cov teb chaws no, ces nej mus muab yam zoo rov los rau peb xyaum, nej mus muab yam phem rov qab los qhia peb, peb txawj ceev faj. Es kom peb txhob ua li yam phem tab sis kom peb xyaum ua li yam zoo, peb lub teb chaws thiaj li caum cuag luag thiab sib xws li luag. Ces thaum ntawd luag yuav tau ib daim npam cam kết chữ ký hais tias ua li yog peb mus tag 60 xyoo peb ntaj neeg lawm no koj muab dab tsi rau peb? Yog hais tias qhov uas nej tau ces tau tsev lus noj mus txog hnub tuag, qhov thib ib. Qhov ob nej tau ces tau ib fwm hleb uas yog iav uas muab nej tso rau nruab teb lawm los nej tsis paub puas. Ces yog yuav tau ntxoov ub tsis 213 tug tib neeg mus txawv teb chaws ces luag npaj ib fwm hleb iav rau tus neeg ntawd thiab luag npaj nyiaj los mus noj mus txog hnub tuag. Ces nws txeev mus rau cov teb chaws ntawd lawm los nws tseem yog neeg thiab, nws tseem yog neeg Việt Nam rau ib hnub Việt Nam no. Muaj ib hnub twg tag dag zog lawm yuav rov los lub teb chaws. Vim ntawd Vaj Lug Kub qhov uas tus ib puas tas peb tau pom no hais li cas? Nws hais tias peb yog neeg qaum ntuj, peb tuaj ntiaj teb no peb lub chaw nyob yog peb yuav nyob pem ntuj, muaj ib hnub peb yuav rov lawm pem ntuj no. Koj tuaj ntiaj teb no koj pheej tuaj ua dab tsi hauv ntiaj teb no? Tuaj ua tim khawv rau neeg ntiaj teb hais tias Vajtswv hlub lub neej npaum li cas, Vajtswv cawm lub neej tus ntsuj plig npaum li cas, Vajtswv los koom lub neej rov mus rau Vajtswv lub ntuj li cas. Rov los ua tim khawv rau neeg xwb, koj yog neeg qaum ntuj lawm, Vajluskub no hais. Yog peb ua tim khawv rau neeg hais tias Vajtswv hlub no. Liam cov dais xwb kuv ua luag mus peb teb chaws luag muab yam zoo nyob na, twm txaj báo chí ntawd luag muab yam zoo npawv rau lub teb chaws sib zog ua kom lub neej xws teb xws chaw, lub teb chaws xws luag lwm lub teb chaws. Pom yam phem ceev faj lub teb chaws ua li no puas tsuaj lawm nej txhob ua li. Luag muab cov xov xwm zoo rov los rau sawv daws xyaum, muab xov xwm phem rau sawv daws tso tseg. Tab sis peb nyob ntiaj teb no peb tseem yog neeg qaum ntuj thiab, Vajluskub hais yog peb tuaj ua tim khawv rau lub neej xwb. Koj txhawb kuv, kuv txhawb koj hais tias yog peb lub tsev yog nyob pem ntuj, peb yuav rov mus pem ntuj. Qhia rau tus uas tsis cia siab kom rov cia siab los, tus uas twb tag kev cia siab lawm kom rov muaj kev vaj siab tuaj, tus uas tsis tau ntseeg kom rov qab muaj kev ntseeg tuaj. Tseeb tiag muaj ib hnub peb yeej yuav rov mus pem ntuj uas Vajluskub hais, ntuj ceeb tsheej yog peb lub chaw nyob ces peb yuav rov mus nyob qhov ntawd. Yuav hais 14 nqe 3, nqe 2 mus rau nqe 3 hais peb yuav rov mus nyob qhov ntawd. Qhov thib plaub ntawm ntawd, muaj ib zaug kuv tau mus qhia ib nqe Vajluskub hais txog Vajtswv lub teb chaws qhov zoo. Hnub uas mus txog Vajtswv lub teb chaws ntawd mas cov nyob thiab cov tuag lawv mus sib ntsib. Ces hnub ntawd mas noob neej yuav mus sib tham ntiaj teb kev ua ncauj ua ntsuag. Tswv Yexus ntiv tes los so lawv lub kua muag. Ces kuv qhia txog zaj no ces lawv lub pawg ntseeg ntawd quaj tag, lub pawg ntseeg tshiab tshiab ntawd kuv nyuam qhuav mus tu tau xyoo no. Lawv quaj tag ntuj ces kuv xav ua cas kuv hais txog Vajtswv teb chaws zoo tag npaum lawv ho quaj. Lawv quaj tag li lawm, cov txiv tsev quaj, cov niam tsev quaj, lawv quaj quaj tag thaum lawv quaj tsis qhia lawm. Kuv tias tsam yog lawv nyuaj siab li cas no tsis qhia. Ib pliag lawv quaj tag lawv tias thov koj txhob qhia kuv, kuv tias vim li cas nej quaj. Ces cov tawm sau kua muag tag tsis teb li, muab ib tug niam tsev sawv kiag. Tus ntawd los niam, yawg Zoo, kuv hais ib los rau koj, Vajtswv lub teb chaws zoo tag npaum li no, tus nyob yuav mus ntsib tus tuag, es sawv daws yuav mus sib koom tes sib puag quaj, es yuav sib ntsib ntsej ntsib muag. Ua cas nej hnov tau mus zoo tau 30 xyoo no es tsis tsab xeeb qhia, es kuv cov me nyuam tuag tag lawm es lwm hnub tsis sib ntsib? Kuv quaj yog qhov no. Hais tias yog tim peb tsis lim xeeb qhia 30 xyoo rau los no, yog peb ua neej nyob peb tsis lim xeeb qhia tau mus zoo neeg tus ntsuj plig, niaj hnub puas tsuaj mus lawm zuj zus, yuav tsum siv zog. Tus ntseeg lub chaw cia siab Vajtswv lub ntuj no, Vajtswv lub teb chaws no, es kom peb ntseeg es peb cia siab tias Vajtswv lub teb chaws yog kuv lub chaw nyob, ntuj ceeb tsheej yog kuv lub chaw nyob tiag los. Es sib zog tiag, tsis yog kuv lub xwb, lwm leej lwm tus peb pawg ntseeg sawv daws lub chaw nyob yog nyob ntuj ceeb tsheej los. Sib zog, es kom peb mus txog no ntawd. Ces kaum ruam peb ces peb tham xaus thiab, ces peb hla rau kaum ruam plaub, kaum ruam plaub hais tias ntuj ceeb tsheej ces txaus rau txhua tus mus nyob. Muaj ib txhia xav li no, ib txhia xav tias lawv li phau ntawv Tshwm Sim tshooj 20, ib hais mas nqe 16 hais mas qhov dav qhov ntev sib luag zog. Tus ntsa yeej nyuam qhuav muaj 144 tshim siab xwb, qhov dav thiab qhov ntev sib luag zog no ntshe nqaim neeg ntiaj teb coob ua luaj no. Raws li tej mev luag ntsuas, raws li cov mev uas leeg ib txwm ntsuas xwb no, muaj 2430 kilomev xwb no. Ua, nej ntshe tsis txaus peb mus nyob. Ib txhia hais li no, tab sis kuv muab teev rau koj li no, trong nước Việt Nam nyuam qhuav 6000 cây xwb, rau txheeb tshim, rau txheeb cây số xwb no na. Pem qaum teb nws mus nyiav no mus ti nkaus puag nram Cà Mau nyuam qhuav yog rau txheeb cây số xwb. Yog li ntawd ntuj ceeb tsheej no muaj npaum li ntawd no yog, nws yog 1440 kilomev. 440, koj xav rau txheeb tshim xwb koj twb mus tsis tshab, rau txheeb cây số twb koj mus tsis tau na yog. Qhov no tom Hà Nội 600 cây xwb na, meb coob tus twb mus tsis tau txog, twb tsis mus txog nram Cà Mau na. Peb ua noj haus ces peb tej zaum nej nyob Xu Vais no twb tsheej xyoo twb los tsis txog tim Pov Loog na. Koj tias ntuj ceeb tsheej me os. Tsis txaus nyob. Coob hais li, qhov no nram hav no 600 kais xwb peb twb mus tsis txog. Qhov no tom Điện Biên nyuam 200 kais xwb, muaj qee tus tsis tau pom Điện Biên thiab. Peb tias ntuj ceeb tsheej me tsis txaus nyob. Tab sis npe lo lus kub hauv no hais nws muaj 2440 kilomev deb, mus tsis tau txog. Noob neej lub qhov muag xav tsis tau txog, noob neej lub hlwb xav tsis tau txog, lub qhov muag tsis tau pom dua. Ib lub teb chaws dav li ntawd. Yog li lub teb chaws no dav heev li mas sawv daws txhob xav tias yog raws li tej mab uas neeg ntsuas xwb, npe lo lus kub mas yog hais mas thaum ntawd luag li kev luj kev ntsuas sib txawv tiam no thiab no na. Tsis yog kev luj kev ntsuas thooj niam no thiab no na. Thaum luag cov kev luj kev ntsuas tiam ntawd sib txawv li tiam no thiab. Tswv Yexus ua yeeb yam rau Yauhas pom hauv Tshwm Sim tshooj 21 nqe 16 hais mas lub nroog ntuj ceeb tsheej ntua ntev yog 2440 kilomev, 2440 kilomev mas deb, 6000 kilomev. Peb twb mus tsis txog, tseem 2440 kilomev, tsis tau mus txog, tsis tau pom dua. Mas dav heev li no. Kom peb ruaj siab li ntawd hais tias ntuj ceeb tsheej yeej tau peb mus nyob tiag, txhob xav tias me no yog. Muaj ib yawg yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj, muaj ib hnub nws nyeem nqe Vajluskub no ua tias hlob lossis txiv ntxawm, raws li nqe Vajluskub no koj nyeem koj puas to taub? Nws tias kuv tsis to taub zoo thiab. Yog muaj 2440 kilomev xwb no deb los yus nqaim tias ua raws li cov me neeg ib txwm ntsuav yog li mas nqaim lawm no. Kuv tias nqaim no koj puas xav tias koj tau mus nyob? Kuv xav tias neeg ntseeg coob tsam yus tsis tau thiab xwb no tias. Ntiaj teb yeej coob tsam yus tus neeg ntseeg ntseeg yus cia tsis tau xwb no tias. Nws xav tias ntshe yog raws li cov nyuag mev uas peb cuam no es yog 2440 kilomev ntawd xwb mas ua nqaim no. Tab sis yog tsib lwm kev no tsib lwm mev, ib mev twg yog 1000 mev, ib kais kuv twg yog li no. Dav tag npaum loj tag npaum, Vajluskub hais tias tsis yog dav thiab ntev sib txawv ho dav thiab ntev sib luag no na. Dav tag npaum, peb tseem xav tias me heev tsam peb mus tsis tau peb nyob thiab mog. Ntuj ceeb tsheej dav heev li tsis muaj noob neej xav txog no yom. 1 Kauleethaus tshooj 1 yeej hais li no tias tsis noob neej yeej xav tsis tau txog Vajtswv lub teb chaws thiab tsis tau mus pom dua tsis tau hnov dua no ntag Vajtswv lub teb chaws. Yam zoo nyob hauv ntuj ceeb tsheej yog dab tsi? Tshooj 21 hais cov lub sab lub nroog ntawd mas muaj xwm fab no mas muaj sib qhov dav qhov ntev sib luag no mas ib sab twg no mas muaj plaub, mas plaub sab tag nrho yog 12 lub qhov rooj no mas luag muab cov pov haum kws yog hlaws txho, hlaws niv, hlaws mos las khas, hlaws txho taws, hlaws liab paj yeeb, hlaws dawb, muag lias, cov hlaws no 12 yam hlaws loj. Mas luag cov taw loog no luag muab cov pov haum no lo lo rau cov taw loog no cov qhov rais no. Mas cov qhov rais no muaj peev xwm ua rau lub nroog ntawd zoo nkauj, ua rau lub nroog ntawd pom kev tshab plaws li cov tsom iav uas pom huv huv ua tsis rooj tsis yeem nkoj li. Kuv nco thaum peb nyuam qhuav pib txhim kho pawg ntseeg, ces thaum peb muab rau daim niag ntaub tim no, peb rub tau daim niag ntaub tim no xwb no ces ua cas lawv poj cai fi tsis zoo nkauj li, lawv thiaj tias ua cas ua no mas peb cai tau tsis zoo li, lawv thiaj mus yuav tau ib lub niag teeb uas muaj ntsais liab ntsais ntsuab ntsais paj yeeb rau nram no ces thaum lawv muab lub niag teeb ntawd ntsia ntiam rau cig tuaj rau daim niag ntaub no tias thaij tau duab na cas zoo nkauj tuaj. Tias ua no mas tshiab tag npaum li cas tuaj lawm os. Vajtswv lub ntuj, Vajtswv lub nroog, Vajtswv muab cov pov haum ntawd los ua cov xim liab xim ntsuab xim paj yeeb xim dawb muag xim txho taws xim dab rhuv los rau, ua rau lub nroog ntawd pom kev tshab plaws yog li cov tsom iav, mas ua rau lub nroog ntawd ci thiab ci ntsa iab zoo nkauj tshab plaws. Lub nroog no yam zoo thib ib, yam zoo thib ob yog cov xov tawg loog ntawd muab cov pov haum los, cov lawg zoo zoo ntawd los rau, mas Vajtswv lub teb chaws yog lub uas tsis yam thiab. Yam zoo no yog uas yog kuv ntseeg tiag kuv yuav mus txog, kuv yuav mus pom. Koj thiab kuv peb sawv daws ntseeg peb yuav mus txog no. Yog li ntawd yam zoo thib ob hauv no, yam zoo thib ob nyob rau hauv lub nroog no, peb pom Vaj Lug Kub hais no, nws muab cov kub uas yog tseem kub coj los pua, pua lub nroog ntawd. Kuv tau nyeem Vaj Lug Kub hauv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 8 mus rau nqe 10 hais no hais tias lub vaj Edees uas Vajtswv tsim ntawd mas muaj ib tug dej ntws txhawv hauv plawv vaj los mas nws mam mus ncig, ntws mus ncig mus xoo kees lub nroog Edees ntawd tas mas tsia ua muv nga tawm lawm. Mas peb ho tsis tau pom cov niag dej uas txhawv yuag pom tab sis ntws mus vij lub nroog ho cau ua plaub ceg lawm. Peb pom cov tias los nto ces los loo ib tug mas pom, tab sis pom ib tug tias txhawv ib qho chaw ntws tawm mus ib lub nroog cia li ncau lawm mas peb tsis pom, peb xav tsis txog. Peb yeej tsis tau pom ib tug dej li thiab thiab, peb nyob ntiaj teb mas. Cas lub vaj Edees tus dej yuav ncau li ntawd mas zoo tag, zoo nkauj tshaj plaws. Vaj Lug Kub tias ces dej ib ntawd mas muaj ib co hlaws uas yog tseem tseeb hlaws, hlaws muaj nqis heev. Ho muaj cov kub yog tseem tseem kub yog tsis txuam lwm yam li. Mas yog koj mus nrhiav tau cov kub ntawd, koj mus nrhiav tau cov hlaws ntawd muaj nqis heev. Yog peb teb chaws Nyab Laj no twb tsis tshua keej cov hlaws ntawd, tab sis teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, cov ntxhais cov niam tsev li nej yog tsis tau ib lub hlaws iav, tsis tau ib txoj chaw kub mas sim neej tsis muaj nqis li, tuag tuag mus li ntag no tsis khuv xim li. Coob leej coob tus tsav tsheb pluav tuag vim sib pluav tuag yog cas tsis tau txoj hlaws, tsis tau lub hlaws muaj nqis ntawd, tsis tau txoj chaw kub xwb ces txoj sia tsis tseem ceeb tuag mus li na. Tej ntxhais nyob nyiam nej cov mas yog niam txiv npaj tsis tau hlaws iav, npaj tsis tau chaw kub rau mas noj tshuaj tuag, daim luag tuag, diav tsho tuag li na. Tab sis peb teb chaws Nyab Laj no mas ob chaw kub thiab cov hlaws iav muaj nqis ne peb ho tsis ua ntseeg, tsis ua ntseeg, rau qhov yus teb lub chaw lub pluag sawv daws yeej tsis muaj ib yam ces yus tsis ua ntseeg. Es npe ntawd Vaj Lug Kub hais hauv lub Vajtswv lub nroog Vajtswv muaj cov hlaws iav ntawd uas muaj nqis tshaj plaws ntawd. Hauv lub vaj Edees Vajtswv twb hais twb muaj ib co hlaws ntawd, twb muaj ib co tseem tseem kub ntawd thiab. Es cov tseem kub ntawd tam sim no nyob qhov twg lawm? Cov hlaws ntawd nyob qhov twg lawm? Lub vaj Edees lub neej muaj Vajtswv tsim txhua yam zoo, lub neej muaj poob lawm ces Vajtswv tias cia kuv tsim ib lub rau tom ntej, es txhua leej txhua tus ntseeg kuv mam mus nyob. Ces Vajtswv thiaj tsim lub ntuj ceeb tsheej tos koj tos kuv tos peb sawv daws tos mus nyob lub nroog ntawd, lub nroog muaj nyiaj muaj kub. Nej sawv daws xav kub no puas nyob ntiaj teb no peb puas nrhiav tau cov kub uas yog tseem tseem kub? Nws tsis muaj. Nws muaj thiab tab sis mas nws nyob rau teb chaws luag thiaj muaj, ho yus tsis muaj. Nyob rau teb chaws Viaj Nam no koj mus ua kub ces yog mus daus pob zeb, mus daus av, mus daus txha zeb txha los ces koj mam coj los lim, koj mam coj los ua. Tab sis Vajtswv lub ntuj es Vajtswv tsim ntawd muab hlo cov kub uas yog tseem tseem kub los pua lub niam nroog ntawd, pua lub niam teb chaws ntawd, pua txoj kev hauv nroog ntawd. Koj xav tias yog zoo npaum ntawd lwm hnub kuv yuav mus txog. Kuv xav tias Vajtswv hlub peb npaum twg es Vajtswv thiaj cia Tswv Yexus los hu peb rau mus lub ntuj no, rau mus tau lub teb chaws tau zoo no. Yog Vajtswv tsis hlub peb, hnub txog txhum li peb sawv daws no zoo li cov niag khoom liam sim luag pov tom nroog, zoo li cov niag khwb nyiab, cov niag zab luag muab laub luag yuav tim hluav taws xwb ces ntshe peb lub neej no ces zoo li cov niag zab ntawd xwb, es luag twb yuav coj mus dom coj mus hlawv xwb. Tab sis Vajtswv hlub kawg li, es Vajtswv tau tso Tswv Yexus los coj peb rau mus rau lub teb chaws no, es kom peb sib zog ntseeg, lub chaw nyob yog ntuj ceeb tsheej. Ces Vajtswv lub teb chaws Yexus mus tu ntawd, lub teb chaws ntawd yog mus tu los yog tu tau kuv mus nyob, es Vajtswv xav kom kuv mus tau tej uas yog Vajtswv tus. Kaulauxais xib hwb Paulus hais no, xib hwb Paulus hais tias yuav muaj ib hnub twg peb yuav txhua tus yuav tau tej koob hmoov uas yog Vajtswv npaj tseg rau Vajtswv Leej Tub uas yog Yexus Khetos thiab. Efexus los hais li ntawd, Kalatias los hais li ntawd, hais tias muaj ib hnub twg tej uas Vajtswv npaj tseg rau Vajtswv Leej Tub Yexus Khetos tau, peb yuav tau hais ntawd. Mas ntuj ceeb tsheej no Vajtswv yeej npaj rau Tswv Yexus. tseg txhua leej txhua tus ntseeg rau Tswv Yexus tau no na, tau txoj koob hmoov ntawd no na, txoj koob hmoov ntawd yog Vajtswv lub teb chaws. Es kom peb cov ntseeg sawv daws ua neej nyob li no los kom peb cia cia siab mog, ho hnub peb tuag lawm ntau kom peb mus txog teb chaws no. Ces yuav xaus lawm, xyoo nqe 3 lawm, xyoo nqe 4 lawm ces ua ntej peb yuav xaus lub zaj no mas kuv muaj ib zaj lus los tham li no. Ces muaj ib tug yawg hais li no hais tias lawv cov tsis ntseeg hnub tuag ces lawv thiaj mus yuav txiv taws kev tuaj. Ces thaum txiv taws kev tuaj txog ces txiv taws kev hais li no hais tias nyob ces ciaj neeg, tuag ces ciaj dab. Es zaum no tsis xav mus los nqa taws ncuv, tsis xav sawv los nqa taws ncaws. Mus dab teb tsis xav mus los nqa taws ncuv, mus dab teb tsis xav sawv los nqa taws ncaws. Ua neej nyob lub teb chaws ntawd puas tsuaj puas ntsoog, teb chaws lim hiam, teb chaws txom nyem, tsis xav mus los yus twb nqa taws ncuv, tsis xav sawv los nqa taws ncaws li lawm. Es Vajtswv lub teb chaws, es yuav tos hnub peb tuag los mam taw kev peb tias hnub no koj mus ntim ib tsheej laus no los koj mus cuag Vajtswv no lawv leej twg yuav taw li. Taw ces hnub no kuv taw peb sawv daws xwb las. Nej tuaj no nej xav puas yog kuv taw nej? Kuv taw nej xwb, taw hais tias ntuj ceeb tsheej zoo npaum twg, yog chaw nyiaj chaw kub yog ntuj tau zoo, loj li loj dav li dav zoo npaum cas, kho peb txoj kev ntseeg lwm hnub peb tag nta neeg no peb mus kom peb kawm nqe ib tias hnub kuv tuag ces kuv mus txog. Ces kuv taw kev ces taw hnub no xwb mas peb xav tias qhuab qhia no, tab sis taw kev mus ntuj ceeb tsheej no, taw peb kev mus ntuj ceeb tsheej, hnub peb tuag peb ncaj nraim xwb tsis tas leej twg tuaj taw. Nqa taw ncaws, tsis xav sawv los nqa taw ncaws lawm, tsis xav mus los nqa taw ncuv lawm. Tsis tas hnub tuag, hnub yus khov kho no ntag, hnub yus tseem npaj tau no ntag, hnub yus txawj txhim tsa yus tus kheej no ntag, lub siab lub ntsws ntag, hnub no kuv, niaj hnub no tsis txoj lus yog qhia kev kuv mus ntag, ces hnub kuv tuag kuv mus kuv li, Tswv Yexus tau kuv lawm, tsis tas leej twg hais rau kuv li. Lawv yuav ntawg thiab tsis ntawg, lawv yuav fij tsis fij rau kuv muaj peev xwm dim kuv li lawm ntag. Kho tus kheej kho li os. Ua neej nyob twb tsis niam txawj mus Vajtswv lus, hnub yuav tuag tias hnub tuag no kuv fij kuv rau Vajtswv pawm no, yuav tau tsis tau, yog luag twb tau kuv dim mas. Peb ruaj siab rau Vajtswv. Hnub no Vajtswv txoj lus kuv coj peb kawm muaj plaub yam. Nqe thib ib hais tias yuav thaum twg kuv thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Ntuj ceeb tsheej yog kuv lub chaw nyob lub vam phiaj mas li ntawd mas, ntuj ceeb tsheej yog Vajtswv lub chaw los yog kuv lub chaw ntawd mas yuav thaum twg kuv mam mus txog, thaum kuv tuag ces kuv mus txog. Nqe thib ob hais tias ntuj ceeb tsheej yog yus lub chaw cia siab. Nqe thib peb hais tias ntuj ceeb tsheej yog peb lub chaw nyob. Nqe thib plaub hais tias ntuj ceeb tsheej yeej txaus txhua tus nyob. Ces peb kawm plaub nqe no ntev loo lawm, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws, es kom peb ruaj siab mog. Ua li kuv mus hais rau cov pawg ntseeg nyob rau tom Pov Loog Plaub thiab nraum Fib Tos ntau ntau qhov kuv hais lawm. Peb qhia li no tag lawm mas lwm zaug peb tuaj no mas txhob rov qab nug hais tias ua li ntuj ceeb tsheej yuav thaum twg peb thiaj tau mus nyob no. Kuv qhia no ces meej lawm, tias thaum kuv tuag ces kuv mus nyob, hnub Yexus los ces kuv mus nyob. Txhob rov nug ntxiv lawm, luag qhia no yus muab tom tab rau yus khaws zoo zoo li lawm. Mas hnub no kom peb kawm zaj no tag rov mus mas ruaj siab. Txawm yog kuv ib tug me nyuam yaim kuv mus lawm los kuv yeej hais tias hnub no peb kawm zaj no tag, ib ntsis kuv ncaim lawm, los kom nej ruaj siab tias yog mus rau lub ntuj uas yog rau twb. Tab sis yog peb cov no leej twg ho ncaim lawm, es kom kuv ruaj siab tau tias hnub no peb hnov zaj no tag yog mus rau lub ntuj ntawd. Txhob yog ib tug ncaim lawm sawv daws tseem tu siab quaj ntsuag, tsis muaj chaw cia siab. Txhob yog li ntawd. Hnub no peb kawm zaj no tag ces yog ib zaj uas taw kev peb mus hauv Vajtswv lub teb chaws. Thaum ub dab txoj kev cai mas lawv yuav taw kev rau ib tug neeg tuag mus mas 33 qib, 33 nqes. Tab sis hnub no peb kawm mus Vajtswv lub teb chaws, hnub no peb kawm plaub nqes xwb. Plaub nqes xwb yooj yim tag nrho. Ua tsaug uas hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus li no thiab xwb. Yam twg zoo yuav peb muab khaws cia, yam twg hais tias ua rau peb Thib ces yus pheej xob xob plaub hais tau kev tuag kuv ntshai no los koj ntshai los koj khiav tsis dim thiab ces kho yus tus kheej ntag. Ces sawv daws sawv ntxuav peb thov Peb Txiv Vajtswv Ntuj, peb ua koj tsaug uas koj hlub peb heev, koj yog tus muaj txoj sia ib txhis. Koj pub peb lub neej ua neej nyob kom peb tau txoj sia li koj, tab sis peb yuam kev ntawm koj lub teb chaws, yuam kev ntawm koj lub vaj, peb mus raug txoj kev ploj kev tuag, kev ua ntsoj ua ntsuag, kev quaj los kua muag, peb poob rau lub ntuj uas yog koj tu rau koj tus yeeb ncuab uas yog dab ntxwg nyoog mus nyob xwb. Tab sis peb lub neej kuj ntsuj plig niaj hnub yuam kev mus lawm. Koj hlub peb heev li, koj xa koj tus tub Yexus los ua peb tus cawm seej tuag dai ncuv nws tus naj tes txhiv peb ntawm txoj kev tuag, rov qab los tau koj lub teb chaws, tau lub ntuj ceeb tsheej uas koj yog koj lub teb chaws uas peb tug. Koj nyob qhov twg peb cia peb nrog koj nyob qhov ntawd. Yog li peb zoo siab kawg li uas koj cia koj tus tub Yexus los hu peb rov los cuag koj lawm. Me nyuam ntseeg tias hnub no peb kawm zaj no tag, txawm peb qhia mus nyiam ntiaj teb no lawm los peb rov los txog koj lub teb chaws tias peb zoo siab. Kom peb txhob quaj ntsuag li uas tus neeg tsis muaj chaw cia siab rau koj. Hnub no peb kawm koj txoj lus, Tij Laug Qhia tshooj 7 nqe 1 mus rau nqe 4, thov koj foom koob hmoov kom peb nco ntsoov ua neeg ntse, kho peb txoj kev ntseeg, peb txhob zoo niaj hnub xav txog kev tau zoo. Koj suav tias peb zoo tus niag ruam xwb. Hnub no peb kawm koj txoj lus, peb ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Peb mloog xwb lwm zaus peb mam sib ntsib dua. Sawv daws zaum na.